Ripai kemarin urusannya apaan? Aye belum tahu, Bang, apa Bang Ripai kemarin mau benerin mic, mic putus-putus dari tadi. Bang Ripai. Eh, buset. Mau diserampang aja. Muda gua, Bang Ripai udah dibilang urusannya. Udah dibilangin. Iya. Bang Ripai udah bilangin. Udah. Eh, Bang Ripai, ayah tanya, gua bilang ini ke siapa? Sama orang tuanya, Bang. Eh, nih aki siapa sih, nyautin aja. Lah, saudaranya mau ngapa? Oh, saudaranya. Ah, macem-macem. Gua pikir jubirnya. Jubirnya. Bagaimana, Bang? Sama orang tuanya dia ngomong mari. Oh, Bang Ripai udah bilang ke orang tuanya. Nah, iya, Bang. Kenapa Bang Ripai nggak ngomong sama gue? Lah, buset, abang siapa di sini? Siapa? Siapa di sini? Gue di sini siapa? Iya. Gue sih kagak tahu. Ah. Gue baru dateng PA. Jadi abang pengen tahu Bang Ripai kemarin maksud tujuannya? Ayo kepengen tahu urusannya apa, Bang, Bang? kalau emang perahunya berkayu papan, abang jangan gotong-gotong, jangan dibawa lari. Maksudnya? Kalau emang abang pengen tahu Bang Ripai kemarin urusan apa, lantaran perempuan tuh yang lagi duduk, Bang Ripai datang kemari. Lantaran perempuan yang lagi duduk. Iya. Eh, Bang Ripai, ini perempuan yang lagi duduk banyak tuh, nyak gue di belakang perempuan. Apa jadi nyanyi? Lalu nanya nunjuk perempuannya, mana nih perempuannya? Lu sebutin namanya. Lalu gue nanya Ripai dulu ya, Bang Ya Ripai. tanya. Bang Ripai. Lu pikiran dikit dong, Bang. Ini nama calonnya siapa nih, Bang? Windy Evitasari. Mpo Windy. Po Windy. Iya. Eh, Bang Ripai, Po Windy. No, nyak gue namanya juga Po Windy. Buset. Apa jadi nyanyi sih? Lagi lu Po Windy, Po Windy aja. Nyak gue namanya Po Windy. Nah, terus gue bagaimana? Eh, sebutin nama orang tuanya. Oh, abang pengen tahu nama Po orang Windy, tuanya. Po Windy aja. Dari Dia punya orang tua. Dari tadi bilang, Bang, sebutin Bang nama orang tuanya, Bang. Bapak Raswa. Bapak Raswa. Iya. Anak juragan gue. Iya, nanya lagi dah. Tanya dulu dah. Yang cantik. Lah iya. Yang depon. Bukan main. Yang emblem-emblem. Ah, ah. Buset, kalau begitu bukan Bang Ripai aja yang demen, gue juga demen PA. Eh, buset. Bukan. Enak aja. Lah terus mau bagaimana, Bang? Eh, Bang Ripai nggak salah beli lemari, tapi saya nggak dedon pintunya. Maksudnya? Nggak salah Bang Ripai datang kemari, tapi mohon maaf Bang Ripai, tuh Po Windy udah ayah yang punya. Pulang. Tuh, bagaimana nih, Bang? Bang Ripai, ini Po Windy udah yang punya nih. Apa kita balik aja pulang? Terus gas. Kan cabai-cabean belakang banyak loh. Buset, cabe-cabean. Oh, kalau kata Bang Ripai ini cucuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Ripai nggak Maksudnya? Dia kata Po Windy udah abang punya. Ih, dia bekas, dia bakal mau dijadiin di hari. Kagak bakal mau dijadiin. Jadiin udah hari. Iya. Lu ngomong belepotan lu. Lah emang gimana? Oh jadi Bang Ripai, apa lu mau ngomong apa sih? Mau dijadiin? Mau dijadiin? Iya. Jadi Bang Ripai kagak mau ngati, bekeras minta Betul, dijadiin. Bang. Urusan perawan pantang mundur bakal dia. Oh kalau urusan perawan Bang Ripai maju terus pantang Betul, mundur. Bang. Eh kalau urusan nenek-nenek bagaimana? Eh buset, aku udah lari ngeri kualat lagi Wah, nenek. aja paling apa? Jadi bekeras kagak mau ngati. Iya. Beneran? Lah bener. Eh Bang kuda lumping makan nyebeling kedipin mata cari menantu. Maksudnya? Ini hari Bang Ripai pasang kuping biar terang. Bang sebelum dapetin poin di, nih adepin dulu centeng sini satu persatu. Berani lu? Lah berani baru centeng. Iya. Lu songong amat centeng lu berani-berani. Lu yang pakai baju batik depan semua. Oh lu mau ajakin berkelahi? Foto-foto bareng. Eh buset. Ya latihnya pakai tanya. Gua latin. Mana centeng lu? Buset nih brewokan. Oh. Ya buset lu makan gaji buta. Wah. Apa? Ini hari di waktu gua mau pulang. Lu nggak mau pulang? Kagak mau pulang. Bener lu nggak mau pulang? Bener. Gua yang pulang. Eh. Aduh, PA. Yang gondrong aja. Gondrong. Gondrong Lu mana? PA lu. Mana lagi? Kalau lu kagak mau pulang, lu mau pulang. Iya. Kita panggil abang kita. Panggil abang kita. Paling sakti, gondrong. Paling sakti mana si gondrong? Gondrong. Lu lagi ngopi. Lagi ngopi. Rong. Nih, nih. Eh bujuk. Minggir bang, minggir bang. Buset. Lu enak-enakan gua bebrekan. Bayaran gedean dia. Sini. Lu ngapain di belakang? Nungguin penghulu. Lu ngapain nungguin penghulu? Orang yang kali Bang Ripai. Kapan kalau penghulu kagak datang, gue yang nikahin. Eh, Drong. Bayaran palang pintu segitu-segitu aja, enak bayar penghulu. Eh, penghulu nggak ada yang begini. Drong, Nggak usah lama-lama nih, Drong. Ini ada anak muda namanya Bang Rifai. Dia jauh dari Kelapa Dua, kemarin mau ngelamar Po Windy, anak juragan kita. Ada anak muda datang kemari mau ngelamar anak juragan kita. Betul. Yang botoh, yang denok, yang demplon, yang mut-mut. Mau datang kemari punya nyawa berapa, lu tanya dia semua. Bang Rifai, lu punya nyawa berapa yang mau ngelamar Po Windy? Oh, lu nanya nyaknya berapa? Ah. Setoples. Kacang lu kacang kacang aja. Apa? Selebaran setoples. Bagaimana Lu emangnya? titip salam sama juragan, lu langsung pulang ya hari ini waktu. Oh, pantang sembarangan, Bang, gitu aja. Ya hari udah jauh-jauh, Bang, keluar, Bang, pantang pulang, Bang. Masih bekeras? Masih bekeras. Pengen dapetin anak juragan gua? Betul, Bang. Asal lu tahu di cabe-cabean masih banyak yang kagak ada yang mauin. Lu pilih tinggal atuh. Oh, dia udah cinta mati di sini, Bang. Udah cinta mati? Iya. Sama anak juragan gua? Betul. Bang, lain dulu, lain sekarang cara cari mantu. Lu bilangin sama juragan lu kalau pantang buat dilarang. Nih, lu hadapin dulu jagoan yang nomor 1. Waduh, paling bau kan. Baunya nggak usah disebutin. Buka-buka belum mandi aja. Apa? Lah, ngapain? Nggak usah banyak-banyak, bayaran belum ketahuan. Buset. Ini kalau urusan duit cepet banget ya. Jawara lu begitu. Ah. Udah. Begitu doang. Buset, lu begitu doang. Lu kagak tahu itu artinya Apaan itu? Gua juga kagak tahu. Mana lagi gua mau liatin? Yang panjang. Iya. Nih, yang bewok yang panjang. Kan gua mau pulang tadi. Ya jangan, yang bayar siapa? Bang Rifai, gua cuma mau bilang, kalau mau dapat perempuan gini kagak bengkot. Jangan kata perempuan. Nenek-nenek lu colek terus. Wah, buset, wah. Nah, ini kayaknya bener-beneran nih. Malah amat. Banyak jagoan yang mati lanjut pukulan. Mudik. Musik. Musik lagi. Ayo, Bang. Gini babenya kemana? Kapan kali? Bagaimana? Jadi pesarannya kudu bisa berkelahi, Bang. Kudu bisa berkelahi, lu takut lu pulang. Kalau kata Bang Rifai, bintang sawan-awan Bang Rifai hitungin satu persatu. Maksudnya? Berapa banyak abang di sini jagoan nih? Di sini jagoannya Bang Pai yang lawan. Yang mana? Nih. Oh, Bang Rifai ini centengnya. Ah, bohong lu, Kang Balon depan lu bangun. Lu jangan sembarang nih sama jawara gue. Kalau dia buka baju berapa jahitan di perutnya? Oh, bekas dibacok. Ah? Bekas dibacok. Usus buntu. Buset. Kemarin tipes tuh ya? Set, lu ngomong lu bau banget dari sini. Ah, lu udah tadi memperek aja kemarin. Pas setiap kampung ada pantangnya. Udah barang satu ada kelebihan dan kekurangannya. Maksudnya? Sebelum di jawara ketemu lawannya, injak bumi pukul lagi jadi. Ya buktiin. Bilangin. Woi. Wah, ini mah beneran. Ini galak amat emang dari tadi. Wah, makanya ini pakai kopiin kali ya. Bang Rifai kan waduh. Ini ngapa jadi beneran nih? Bang, kasih dah juragan muda gua, Bang, ke dalam, Bang. Abang mau wangi sama mayat abang. Duduk, tiduran dah, Bang, tiduran. Tiduran. Lu kata gua tadi juga. Dia lagi suruh langkahin. Berkelahi. Oh, maksud berkelahi. Bang, tung orang-orang rumah gedong di pinggir jalan. Jangan kepala gua tuh tangan gua hilang nih. Bang Rifai harus duduk di pelaminan. Oh, lu tetep bekas pengen nganterin juragan lu duduk di atas pelaminan? Betul. Ini hari ini waktunya pagi pelaminan gua tebang. Gua sewa lagi. Gua tebang lagi. Gua sewa lagi. Gua tebang. Gua duduk di hambal. Hambangnya gua gulung. Gua duduk di tiker. Tikernya gua bakar. Gua duduk di ubin. Kupingnya gua pipisin. Buset. Ini urusannya apa sih? Urusannya kayak duduk. Oh, lu ngajakin gua beneran nih, gua kali. Kapan gua udah bilang? Bang, ondel-ondel di pinggir jalan. Dipakai buat arak-arakan. Gua tahu. Ini hari lu ngomong jangan sembarangan, ntar gua gampar muka lu berantakan. Oh. Tapi lu berantakan sih. Ah. Kasih masuk. Jadi lu bekas pengen ngancurin muka Lah, iya, urusan. Pengen acak-acak. Betul. Lu buktiin. Oh, lu mau buktiin? Oh, iya. Hah? Betul. Bang, di atas kongko, di bawah kongko. Kongkonya hitam, jangan lu matiin. Lu jago, gua jago. Kita berantem, nyok. Kita Boleh. buktiin. Lu. No. Lu ngapain? Apanya masuk-masuk? Ini jagoannya keder kali ya. Hebat apa?